Aya. Aya. Ba, ba, ma ba. Ma, okre kre si, indra bungo bar hojak le, mairung, mairung bang bai kang khabo. Baba si khasi ama khe so mungkra ma khe. Satung, satung palang ma khe bwswk sok wng rwjak. Yak khe yak rok man ya hai sing ho le. Bar sok nai ham le an ba. Tei sok botol kwsar khumui le pa. Pa, tamo sok botol ya ke ple lang bo. Baswi sompoti ni oro ni bo sok pra mani ta sa dei. Satung palang ka. Ni, ni nok tunu sini. Sari. Kisa tongkho nong nogo sman, aisne. Satung bo palang ni basai sompoti no ri sok pa thok mani. Kande, kande. Kande, mani ya sito. Kande, kande, kande. Kande, mani ya jale. Da son rok. Ira sima nai ko nai ya da. Da son rok phai ko hang ga. Nung piyok de. Piyok mani piyok. Ang thani hwnwi norok tong sidi, ang bo thangya kho, thangya kho, buaisong thangya kho, tei kisa tong khona ble kisa. Ang ma thang rwnai ha. Thangya kho, omo tei kisa pai rwi ma nung lai gra na. Tei kisa tong khona. Na, nung bai kanai sa sijaknai, noso kono abo kasung songjaknai se. Ni da songle ta ni ya bwrwi kwrwi khe tongle nogo. Ai tos tik tok rwchapmani. Mungra, mungra no kisa. Nang pok maliyo thok mani. Ang le rwngya si nwng ma tanai. Ang rwchapmung bo rwngya, tamo rwngya, tandi, rwdi. Rwdi. Nwng le ano pogwi thangkha. Kaham se wngkha. Ang se rwngya nono pogwi thangmani. Kaham se wngkha. Ang mantoni pogma ek tongma daso. Bono man. Dai khe pogma sinai ba, bwsa, bwsa si bo bai ma rwngmani tin jona. Sok nung burung mang mang khuja. Bo bai ni basai bai bwsa ma rwngmani tin jona taksa si soka tong rwkho. Buaisa abo choli mani ma rok kogras ne. Bokhorok. Ang hai pa hini hento daso. Tongra de. Ang hina hina to si. Bupa ne las manas ne da wi si. Ang hini ko. Ang no. Baba, baba, baba. Baba. Ma, Tok, bora mai, mai. Aya. Kono jaga rukti de ro, wa soi chai bai de. Omo no baba bo mala. Khasiya omo. Baba bo khasiya omo khe. Mairok khe se kwrwi. Sok mung kwrak ma khe. Yang kwrwng no rw pasi. Naisik ma naisik ka. Aya. Aya. Ya. Aya. Aba, aba. Jatma ba. Mai dong rok se di. Ma, okri kra si, indra kuno ba rojak le. Mairung, mairung ba, mairung ba, khabo. Baba si khasi ama khe to, ama khe. Na khe bo, na khe bo suma ya. No phatang khai tongo tamo. Samung hamung le khailaliya, hai chok nungo, chok nungo khaide, hai mairung solo sajak mang wng bai le hata. Hai bwsa bwtwi belai no bangmai le ma naisidi. Si bwsa bwtwi si babai sibo, bo bangmai sibo. Mai kisa, nohok kra di, omo tete rok sa samsa, samsa mai ma chaya ko tete rok. Samsa kakha ba mai ma chaya gra? Sani sak thang kha. Hai wng bai le hata. Malai khaidi, kisa na kisa, Kok chalai di. Nang di. Yong le to yasa de. To yasa de yo. Ni khe sulai di do. Oklo nama bo na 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 ya. Bole phai bwswk roi sar mani ba. Sakla te. Twi kisa khapai o de twi. Maile chalaile ha. Maile chalaile ha. Asok radi. Nokha. Chomung mani si yagrok kwlwi bai ha samung rok tama ya kho. Nang jono nang palai toroi logroi tong rwsti. Ang hai no phai hi songjakma hai mang naising tong mungsani si kamai kwrwi kha. Samung rok tangmani ya yagrok kwlwi bai ha saklati. Nang jono toroi logroi tong rwsti to charo. Tene le twmano chalainai ba baba. Mai si kwrwi hinkhe ba. Ang le khaimai wngnai buile wai bwswk solok roi charnai ba. Ang kha sili ang langmani. Saklate. Jero towui logwi phano ang hai chokmung kwrangno tana do. Ang hai chokmung kwrangno tana do. Ang hai chokmung kwrangno molangwi le somo mai masa, somo mai masa yang tongna ble. Ang hai ani nukhungo nirok achaiwi. Ta nirok dukhu ma ko hin. Ang se kha siya tangba. Samrok nono tang se char manya. Thum bwsago chok se hai twiwi le. Yagrok kwlwi hai lwngkha se simi. Samung kwrak se tang manya. Tang khaima se ang. Ta pha se chok tei khasa swmung ya hinkhe lai se thangnai. Tongnai sok do saklate. Nang jono kaham khe nai tongdi mai rok charoi twi rok tuphuk rok. Mai masa yang khe kunu jaga rok sawi phano chalai phidi. Ang yang thang phaigra ni bolongo. Ang ba ha saka o tongmani mungsa se lab kwrwi kha ble. Bwsa bwtwi mai sankhe bo mai cha rw manya, mui sankhe bo mui cha rw manya, kasung busung rw manya. Ang ha saka o tongwi twma lab wngkha ba? Kwthang tongliya, kwthang tongmanliya. Khlai thwi twi ma chasni, swngcharo tongwi kunu lab kwrwi kha ani. Thwi twi ma chasni, thwi twi, twi slung ba khlai thwi twi ma chasni. Thwi twi ma chao. Twi khereng khereng tiyari, twi o bachawi thwi ani. O mwtai rok da tobo de, totra rasoi thwi ani.